We pop out at your party, I'm with the gang, and this gon' be a robbery. So tuck your chain, I'm a killer, girl, I'm sorry, but I can't change. We ain't aiming for your body, shots hit your brain. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli jedan video. Danas ljudi mora da bude malo tiši, zašto danas ćemo zapravo ljudi prankovati mog mlađeg brata. Njemu je danas rođendan zapravo, tako da očekuje poklon i sad je dole tužen jer kad smo se vratili iz škole on je očekivao da će odmah dobiti poklon, ali nije ga nigde pronašao. To je zašto ljudi će ga ja zapravo prankovati sa poklonom, naravno imamo pravi poklon i pokazat ću vam zapravo šta sam sve to smislio. Ali ljudi prije početka klipa obavezno ljudi bacite sub kod njega, imate u opisu njegov kanal i također ljudi zapratite me na Instagramu sin27 i lupite taj like ljudi, idemo do 2500 lajkova i da, hajmo zapravo ljudi da objasnim zapravo šta ćemo danas raditi. Znači, on već duže vreme očekuje ovaj tablet, ovaj neki Tab A Samsungov tablet, brutalni stvarno tablet i mislim da će biti skroz ok, da će biti baš zadovoljan jer pre, evo sad ćete vidjeti, pre smo imali onako jedan tablet koji je bio užasno loš, košta oko 40 evra, vidite ovo nešto propalo skroz ljudi, pogledajte ovo. Tablet je ovaj ljudi skroz propao i sad trenutno čak ni ne radi i zato sam ga donao zašto ćemo kao prankovat ću ga stavit ću ovaj da mislim da je to novi, ali zapravo najstari neki usrani, tako da vidjet ćemo kako se da prođe, ali zapravo ovako ćemo. Prvo imamo ovdje neku ranu kutiju neke igračke, to ćemo prvo zapakovati i onako unutra sam ubacio neke knjige i to će kao imati težinu i on kad uzme otvore će ipak onako bit će malo čudno jer kutija nije toliko čvrsta i tako to, ali onako zapakovat ću ovim. I onda kada otvori, zapravo neće znati da je to u stvari, da kažemo fake, to je da su knjige, on će misliti da pravi tablet. Otvorit će i kad vidi ovo, bit će vjerojatno jako tužan, će kao joj, šalim se, onda ću uzeti ovo kutiju od mikrofona, onda ću uzeti ovo jer je ova kutija mnogo čvršća, izgleda mnogo onako više da kažemo profesionalnije, kvalitetnije i ubacit ću ovaj tablet unutra, ovako. I onda kada otvori vidjet će tablet, ali neće zapravo znati da je to stari tablet. Ja na kraju, vjerojatno će biti baš iznerviran, ću mu dati pravi tablet i reći da je naravno bio prank i da ljudi, tako da sad moram ovo sve da zapakujem. Kad budem snimao također neće vidjeti ovaj prozor sad, tako da i ugasiti također ova svetla, snimat ćemo, to jest otvorit ću prozor pa će osvjetljenje biti mnogo drugačije. Tako da samo da znate, samo zato neće biti toliko dobro osvjetljenje, zašto neće da skonta da snimam. Tako da da, hajmo zapravo da pređemo na ovo i da krenemo ovo da zapakujem. Ok ljudi, evo prvi je zapravo poklon gotov, ovako izgleda, mislim izgleda prilično ok, ovdje se malo zezno, ali nema veze, svako će samo ovo pocijepati, tako da to možemo gledamo s strane. Sada je vrijeme da spakujemo ovo veće i ovaj posljednji čak neće ni pakovati, samo da bi znao da je to i da nije nešto fake, tako da hajmo zapravo da zapakujemo sad ovo sljedeće. Ok ljudi, ovo je nešto malo loše zapakovano, zašto nisam imao toliko materijala za pakovanje, da li se ne skontati jer ono, ovdje imam barkod, nisam imao slika mikrofona, ali dobro, neće on tako to gledati. Ovdje također samo piše naziv, tako da mislim da će zapravo biti skroz ok. Znači ovako ćemo, prvo ću mu dati ovu
jer ovo je onako zapakovano, daćemo ovo i reći kao ok, ovo je jasno onako malo, da kažemo, lakše i pomerati nešto unutra, tako da mi da će skontrati da je ovo fake. I onda kada dođe zapravo i otvori ovu, mi da će ovo zapravo misli da je prava jer ima težinu i unutra još ima onako stvari, ima ono kao penu i tako to da izgleda, penu ili sunđer kako već da izgleda kao legit. Tako da mislim da će to biti dobro i na kraju sam rekao već daćemo ovo. Još jednom Borise, žao mi je stvarno što ovo moram da ti radim, ali ono, mora se ljudi, mora se za content. I da ljudi ono, mislim ako se bude stvarno rasplako jer sad je dosta onako tužan što nijema dobio poklon. Stvarno mi je žao, ali na kraju će sve biti ok, tako da nemojte ljudi ljutiti ako nešto se krene na plače. Neće ljudi biti ni strašno, na kraju će stvarno dobiti poklon, tako da mislim da se ništa neće ljutiti. Ali da, hajmo zapravo da pređemo, sad ću sve da namestim i onda ću da ga zovem i onda ćemo zapravo da ga zovemo i da vidimo njegovu reakciju. Ok ljudi, još jedna stvar koju sam kupio zapravo jeste Minecraft account, zato što nema Minecraft account uvijek moram da pozajmljujem neki gledalca ili nešto kada snimamo, tako da konačno sam kupio Minecraft account, mislim da će i to biti presrećan, ali da, hajmo zapravo vidjeti sad krenemo prank, sad ću ga zvati, stvarno znam da će biti dobro, vidite ovo što sam pričao, osvjetljenje jeste malo lošije, ali šta da se radi ne može da bude bolje, tako da hajmo zapravo da ga zovemo. Mislim da će biti baš zanimljivo. Morat ću pomeriti malo mikrofon i da ugasim ovaj program, to je samo da smanjim, da spustim i krećemo. No, šta trebaš da dobiješ za rođendan? Šta se traži za rođendan? Tablet? Da. Stvori oči? Stvori oči. Treba makar da? Da. Nije sad neki prejak, ali ono, okej je. Samo ovdje ovako iseci. Ovako, vidi. Još ovdje. Tako. Jeste u drugoj kutiji, ali i dalje ono. Evo. Pogledaj šta je unutra. Kutija nije original, ali dobro, šta se radi. Nadam da će ti svidjeti. Otvori samo. Ovo tu pokučeš. Šta? Meni mama rekla da su pravi. Meni mama rekla da je bacila. Mami rekla da je bacila ovu kutiju. Ispakovala i sve. Što sad je mazdu radio? Šalim se, evo ga pravi, šalim se. Šalim se, evo ga. Ovdje sam sada. Moraš da pocijepušamo to. Eto, mislim da će taj biti dobar. Mislim da se ga čak i prekoristio jednom u radnji, nije isto original kutija. Mislim da se ga koristio jednom u pravoj radnji, u PewDiePie kad smo bili, mislim da se ga koristio. Tako da ovaj mislim da ste vi dobar. Ne, nisi PewDiePie, ako se ga koristio, se ga prekoristio, se ga pre. Šta misliš, će biti dobar? Pazi da ne padne. Slaj to može da podne. Ispod ovoga je. Da, ne popravljen. Popravili smo ga. Gdje ideš? Popraviš? Šalim se, ima pravi, evo ga. Šalim se, evo ga skroz pravi, pogledaj. Ovo nije šala, vidi. Jel to pravi? Jel to taj koji je želao? Vidi, napakovan. Jel to to? Izvini, nisam tada te. Srećan rođendan, volim te. Evo. Nemoj se da plaću, dobio si tablet, šta? Jesi barem srećan? Jesi? Dobro. Ajde, čao. Lik se rasplakao, joj koliko mi je bilo žao, koliko mi je bilo žao. Borise!
Čekaj, dođeš nešto. Moram da mu kažem za Minecraft. Imaš još neki poklon, samo što nije u pravom životu. Nešto sam ti kupio. Minecraft account. Evo to dobro ili loše? Dobro. Jesi srećan sada? Dobro, ajde, čao. Ok ljudi, i eto, prank je, ja mislim, gotov ovdje. Okej. Mislite da bi to bilo to za ovaj klip, vidjeli ste, lik se bukvalno rasplekao, di oko je krenuo da plače lik bukvalno 2 puta. Ljudi, obavezno lupite ta like ljudi i subscribe, također ljudi uključite to zvonce ako želite vidjeti još prankova, jer recimo ljudi šta još da mu radim, imam ljudi ovdje, sad ću da vam pokažem, ljudi imam lažnu krv i mislim da ću kad zapravo s ovim neko prankovati, samo ljudi predložite mi kako s ovim da ga prankujem, ne znam stvarno šta da radim. I također imam još jednu ideju za prank koja će isto biti brutalna, tako da ljudi, to je bilo to. Kao što sam ljudi već rekao, to je bilo to za ovaj prank. Ako ljudi želite vidjeti još prankova, napišite mi ljudi u komentarima šta da radim. Također lupite taj like, kao što sam rekao na početku ljudi, idemo do tih 2500 lajkova. Rastorite ljudi taj subscribe, idemo više do tih 50k, fajl nam baš malo. I također ljudi zapratite na Instagramu na Sein27_YT, tamo idemo do 10k. I da ljudi, još jednom, njegov link imate u opisu, ljudi, mi se vidimo u sljedećem klipu i poz.